Walaupun sampun pinaka laki rabi, suami istri, taler titiang nunas ring keluarga irika, mangda Selamat datang kembali di channel Pande Bali. Saat ini saya menghadiri acara memadik atau ngidih anak luk di Desa Tihingan, Klungkung, di mana mempelai prianya dari Tulikup, Gianyar. Pernikahan dalam agama Hindu ada dua, yakni ada namanya mapadik, serta ada juga pawiwahan ngerorot atau merangkat. Ikatan lahir batin antara seorang pria dengan seorang wanita itu sepatutnya mendapat restu atau izin dari kedua orang tua. Upacara ngidih adalah salah satu tahapan pada perkawinan adat di Bali. Prosesi meminang atau ngidih yang dilakukan oleh keluarga calon mempelai laki-laki yang datang ke rumah calon mempelai perempuan diawali dengan perkenalan kedua belah pihak, sambutan para tetua, dan selanjutnya kedua mempelai menyatakan diri bahwa mereka saling mencintai. Pembicaraan pun berlanjut dengan detail prosesi acara perkawinan yang akan dilaksanakan di kemudian hari. Para petugas adat dan dinas hadir sebagai saksi dan berikan surat yang harus ditandatangani kedua belah pihak. Acara pun diakhiri dengan pemberian nasihat dari para tetua. Ini tidak menduduki keluarga. Minabun sané mangkin puniki titiang kena untat puniki, matur ring Ida Dané panglingsir, para guru, sareng sami sané rauh sané mangkin. Napi mbahan sapunika duaning titiang puniki napi ngangganin semeton titiang puniki, keluarga titiang, duaning titiang pinaka anggena pangulu, nggih, yén turah kéntené anggena panua titiang ring keluarga, ring keluarga warih, punika taler titiang ring kawitan, titiang taler pinaka jero mangku kawitan, titiang ngayah ring penataran Dalem Pande Tihingan, ring désa titiang taler ngayah pinaka pamangku puseh sapunika. Ya, sané mangkin minab sampun jangkep. Titiang ngangganin puniki, titiang madrebé keluarga sané. Sané kapertama, titiang ngaturang suksma banget puniki ring sapangrauh para juru, inggih punika bendésa, juru bendésa, taler manggala dinas, yang dusun maka kalih puniki, taler panglingsir-panglingsir saking purusa dan sira basané, Nek? Pak Yan. Nggih, Pak Yan, nggih. Kembali pisan titiang aturang suksma banget, duaning napi? Sapangrauh para juru, para panglingsir sareng sami puniki sakadi mangkin sampun sané mawasta nyangkepin pamargi sang atemu laki rabi, titiang madrebé cucu puniki, anggén titiang cucu, Madé Desi puniki ngéten. Napi mawan sapunika duaning sané mawasta suatu ikatan perkawinan punika kabaosatan sinalih tunggil, wénten sané mawasta manusia saksi dan sebagainya. Tripa saksi punika sinalih tunggilné manusia saksi. Inggih punika sakadi niki sampun. Para pejabat dinas lan adat sampun nyaksinin nika mawinan sinalih tunggil sampun kadagingin. Mendados usan puniki nglantur manusia, déwa saksi lan buta saksi. Cuman titiang ngaturang suksma untuk sapangrauh sang saking ring punika, punika taler titiang madrebé panglingsir, paling ring dinas adat. Taler titiang nunas nggih. Duaning sané wau sampun taler wénten lingga tangan, lingga tangan punika pinaka mastikayang titiang madrebé cucu sampun kaserah terimayang puniki. Saking titiang madrebé cucu taler parjuga sampun sirayang sampun katerima dan kawan ada lingga tangan. Titiang sané mangkin nunas. Sané kapertama ring para juru nika, sanggané bendésa. Titiang mangda nganggén puniki titiang madrebé cucu antuk katambetanipun. Mendados sami sampun uning duanipun wau puniki ngranjing ring asrama grahasta asrama puniki sampun majanten minab paripolahipun minab nénten ja paripurna kénten. Duanipun saking brahmacari, saking bajang ipun mangkin encak mrika. Nah, itu sampun paripolah palaksananipun cara berpikiripun kantun duk ipun bajang, ampurayang kénten. Mangda lédang. Irika makasami ngicénin usaha panuntun ring titiang madrebé cucu. Mangda prasida ipun yén pat ipun iwang ring ayah-ayah irika ring désa sapunapi. Mangda prasida taler ngicén unsur pamargi sapunapi dapat itu mangda prasida ring ipun nyarengin pamargi sakadi ring Banjar Pande nggih. Punika miwah atur titiang ring para juru désa lan désa. Nah, titiang mangkin matur ring pihak keluarga dan saya. Mangkin titiang madrebé cucu sampun. Sampun jaga kajak ngauhang teng ngéten. Nah, betul sampun pinaka awal. Jagi disahkannya antuk upakara-upakara ipun pinaka laki rabi. Titiang nunas, ipun sampun pinaka laki rabi, suami istri. Taler titiang nunas ring keluarga irika mangda nggih ngicénin usaha panuntun para warah ring titiang madrebé cucu. Mangda prasida raris ipun prasida nyarengin urah-arih kadi ring jumah drika kan nggih. Nah, duaning wantah sakadi sapunika lah prasida raris salah satu unsur jaminan mangda prasida ipun langgeng pinaka laki rabi. Nika mawinan minab wénten minab kirang pun akedik disampunang bangetang duaning yén akedik jagi raga jaga membangetkan akan bisa banget besar kénten. Nah, yén mata dados benar titiang, ndayang jemangda prasida pisan ngamargi titiang madrebé cucu, kantos ipun sauripipun rika pinaka laki rabi tan kapasahang gitu. Nika sané benar titiang, mangda prasida ngamargi rika. Permaning titiang taler nunas ring Wayan nggih. Nah, Wayan. Jani Wayan anggon kurenan sekak ngelah cucu. Nah, sirih iya pinaka cucun tiangé, taruh Wayan pinaka pangkat cucu nanti dengan nggih. Ya, jadi, Pak. Ini tiang pesen, Wayan suba, ini suba patika, Wayan suba pada tresna. Nah, di tatkala Wayan nyambung tresna uli awal kan pastika pekak ajak mesti dikit dan wénten nawang teng gitu. Nika rahasia, tur maning sampun ada nika. Sangkaning tresna pada tresna. Nah, kadi man wénten mangkin Wayan sampun rauh. Mangkin nika karengan pada juru, mangkin sané kuasa prasida. Tiang taler ngidih, di subané nang jani kéné, nah, jalan ya iraga mula saja-saja kan. Nah, duaning yén nang manut di agama raga, di agama Hindu, iraga nganténé kan iraga mayadnya. Nah, kenapi menawan madan yadnya? Duaning iraga percaya ané madan reinkarnasi atau punarbawa, kénten. Sang sané lingsir raga, panglingsir raga, pang prasida ka mercapada mulih, ka mercapada puniki dados manusa, dados jadma punika wantah melalui miangin. Kénten oka, nak cerik Wayan, né mané puan, Wantah kéto pajalan Ida, dané nika lakar bisa mercapada untuk memperbaiki karma-karma ané patut diperbaiki, né sing sempat keterima ané pidan. Itu mawinan ada madan punarbawa. Nah, yén sing ada ikatan perkawinan kéné, kan sing mungkin Ida jeg ulung di langit dadi jelema kan, dengan dadi manusia kan, ten kéné. Adalah melalui jalan inilah. Itu makanya iraga nganten niki nak raga mayadnya. Mayadnya niki. Nah, kalau men ada yang di agama nika mirip di Perwani, rahina raga sing dadi matemu. Nah, niku kan nak kita sekali tunggal madah menunjukkan bahwa itu adalah mayadnya. Melalui pertemuan Wayan sareng tiang di situ niki lah. Mani puan, madak pang lancar, prasida raris lingsir-lingsir Wayané tedun ngangganin pianak Wayané gitu. Nah, itulah bisa memperbaiki karma ke mercapada. Itu mawinan madan mayadnya gitu. Nah, kadang masih yén alih di undang-undang perkawinan gitu, nomor 1 tahun 74, nika nak ada misi juga berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa gitu. Artinya ikatan lahir batin seorang pria dan wanita gitu, dalam suatu ikatan perkawinan dengan untuk membentuk rumah tangga yang langgeng atau yang badan kekal dan bahagia berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa dan Tuhan Iwang Bentiang. Nah, kata-kata ketuhanan yang Maha Esa inilah artinya raga nak mayadnya gitu. Itu bahwasanya nyambung menikah antara undang-undang perkawinan dengan iraga madué sastra agama. Nah, nika tiang idih ring keluarga drika taler, duaning Wayan, samangkin sampun matitian sareng titiang madué cucu. Nggih, keluarga drika taler mangda ngamargiang nggih sané mawasta raga pawarangan gitu. Duaning yéning ring bebotoh puniki matotohan pawarangan punika raga nak magabung puniki. Yéning polih dum kénten nika hasilné yén di kaoné sareng-sareng trima kénten nika. Nah, nika mawinan mangda raga keluarga drika taler driki ngiring ja mangda mamargi sané mawasta pawarangan ngucap, sinalih tunggil palaksanannyané minab wénten saget karya drika napi mangda prasida taler nggih nikain titiang driki, yén ten antuk pamargi nikain sapunapi harus titiang uning ten kénten nggih. Nika mangda sareng-sareng raket, mangda sampunang terputus hanya mereka aja berdua kan. Ngiring mangkin raga pinaka keluarga, mangda taler masisian gitu. Taler ipun Wayan minab, nah Wayan jani setelah nana kan pasti lakar mulih-mulih mriki, kénten masih Wayan dadua ngelah bapa, ngelah mémé, mangkin teh kénten yén bapa mungkin karya besik dan ampun almarhum dan bapak ini mangkin niki bapan Wayané masih kénten. Mémé berarti dadua dan kénten gitu. Nika pinaka langkah-langkah, pamargi-pamargi ané real, kita pinaka raga menunjukkan bahwa raga masikian sangkaning pertemuan Wayan sareng tiang mriki. Ya wantah ja kadi napi baos panikan jero bendésa nak saking dumun tingal sareng kénten ampun masikian. Saking Tulikup napi ngereh gamelan mriki teh kata. Tiang taler rumah tiang mriki enten saking Tulikup nggih batu san enten rumah taler mriki. Nah, minta kénten iketane teh gitu. Ya nika minta. Wah, kénten-kénten minta kantun di tangan pol-polan gitu nggih. Nika minta memang yakti nika nggih. Titiang taler mangkang yaktiang napi sakadi punika. Wayan pun ngereh batu pasti ke Tulikup ya. Ya mangkin sampun masikian nggih. Dan taler saking Tulikup ngereh butuh gong pasti mriki gitu. Nah, nika atur titiang sumatra, titiang pinaka ngangganin, titiang mriki keluarga, sampun pastika wénten kirangnya akéh bahkan keluarga ya, dan duaning kewajiban titiang mangda wénten taler atur titiang pandan pas kesisan titiang negak driki kénten, dan mangda tetap kalau mangda uning titiang niki nak driki negak ten tiang penonton tiang puniki pinaka keluarga kénten nggih. Tiang keluarga puniki kénten. Tiang bebesan titiang pada titiang jang nyerahang déwékipun ten wénten raris tunas titiang kénten. Cuma wénten taler titiang. Titiang antuk kiwangan titiang, titiang suwun kena sampura, sineb titiang antuk parama santi.